happy birthday sa ating idolo. Lani Balila Gosun, happy birthday mu naman kaya. Birthday na naman bukas, ka-birthday ne ing Apung Totoy Batu. Yan, at siyempre, yan. Yan. Yan, batian taya naman ing kekatamung, yan. Ing kekatamung studio. Studio, yan. Dados Palikero, si Paring Tirso Romantico. At siyempre, kang Maring Julie. Siyempre, ing sponsor tamu pu. Sponsor. Pasalamatan taya naman itang sinaup kekatamu, itang kinakapatid ku. Ha? Yan, i Paring Perdi Bondok from America. Palakpakan taya pu. Yan. Yes, yes, yes. Uli na pu muna pu, nya miras ke pu keni, metung ya pu kareng sponsor mi. Pasalamat kami pu kareng miyasawa kang Madam, ampo pu kang Boss Perdi Bondok pu. At siyempre, kareng anggang sponsor, yan, dakal pung salamat kekayu. Yan, sana pu tangkilikan tala pu ring kantang Kapampangan. Okay. Siyempre pu, ing kakadwa mi pung kanta, dedicate mi pu kang Kumaring Julie. Yan. Yan, apin pu itang piyamagatan da pung Abak a Maranun. Yan, maranun na. At siyempre, dakal ta kantang Kapampangan uling yan request. Ayan, yan, yan. Yan, medyo maskup tamu mu. Yan, atyu ta pala keng kaya. Bunduk na ning Arayat, pare. Yan, pakilala ke pu, ikami pu reng Dados Plakados Comedian. Yan. Yan, sige. Yan, tuloy-tuloy la pu ring request sa kanta. Nyaman na. Abak a maranun, anyang akit da ka, mamitbit kang payung. Wow. Papunta eskwela, layun kung linapit, mekipayung keka, nga mu pang sinabi, pota mabasa ka, partner. Kabang lalakad ka, nyaman na, miyagnan ka tatakbang. Yeah. Agumasdan mu ku at maili na ku man, nung balu mu sana, kanakung isipan, buri ku kanita, uran e na tuknang. Anyang minsan a bengi, peninapan da ka, ika ampo yaku, miyabe katang adua, ing masalang bulan, aslagan na katang, lalam na ning balang, yang selilungan tang. Diyang kekang buti, nyaman na, masanting la tabas, palamu palelang, umi mamutikas, nung maswekus ka sa kareng kule rosas, balamu iren kang keng banua meniban. Bayu pu ing sabla, kekong pesitagun, ing mayap a oras, keko babie ku ngan, mumuna lang dili, rening viewers tamu, dakal pung salamat, ketang suporta yu. Thank you po. Atyu ya naman pu ing peka-legend mi, ita pung ginambul kantang Kapampangan, Mister Totoy Batu. Atyu ya naman ken, nung ala yu ngeni, ala kami keni. Yeah. Yeah. Anyang minsan a bengi, nyaman na, peninapan da ka, ha, ika ampo yaku, siyempre, miyabe katang adua, king masalang bulan, aslagan na kata, lalam na ning balang, yang selilungan ta. Pakilala ku la reng instrumental ta, tutu lang magaling king pamanigtig da. Itang paring Arthur, palakpakan taya, ampo i paring Boy T. Ah, yeah. Palakpakan taya. ke pu ngening kaorasan, metung lang sisikat kantang Kapampangan, retang Dos Plakados, kekayung palakpakan, Mister Oden Gosun, Indio Marie Cortez. Anyang misan a bengi, nyaman na. Beni na banda ka, ika ya pu yaku. Miabe katang adua, king masalang bulan, aslagan na kata, lalam na ning balag, yang selulungan ta, lalam na ning balag, yang selulungan ta. Yan, nyaman na. Yan pu. Siyempre pu, ini pung katlu mi pung kanta, dedicate ke pu kareng tau Mexico. Yan, siyempre, kayabe mi la pu reng manugtugan ming magaling, reng pung tau Arayat. Yan, Arayat. Acknowledge mi la naman pu reng baryu, ing balen Arayat, acknowledge mi la naman pu. Siyempre pu, ing balen mi pu, ing balen Mexico. Acknowledge mi ing keka, pare. At siyempre, reng kekaming kabarangay, yan, taga San Fernando. Yan, mayap a gatpanapun pu kekongan, deng manalbe king, yan, live on Facebook. Yan, siyempre, pare, acknowledge ku la naman reng kekatamung sinaup mu naman keng larangan na ning kantang Kapampangan. Siyempre. Metung tala naman pung sponsor den, reng De Leon family. Yan, dakal pung salamat. Panimunan no pung tatang na pung Ate Werly De Leon pu. Yan, reng pengari na. Yan, dakal pung dakal a salamat, metung la naman pung sinaup kekami ren keng larangan na pu ning kantang Kapampangan. Yan, thank you very much. E ku naman pu babanggitan pu lagyu reng anggang sinaup. Siyempre pu, ini pung katlu mi pung kanta, pemagatan mi pu ketang Istorya nang Rapi. Yan, request de pu yan. Yan, request de pu reng tau Mexico. Sige pu, mag-request ko pu, nung nanu pu ing buri yung damdaman. Yan, ngening gatpanapun a ini. Yan, siguradu ing pamakanta, basta't balu mi ya pu. Yan, ala ta pung pisasabian keng bayad, ala ta pung problema. Yan, ing kutang pu, magkanu? Yan. Nyaman na. Misan pu. Misan pu. Sige. Yan. Okay, Istorya nang Rapi. Ayan, ini pu ing kanta. Hey! Nyaman na! Kantang Kapampangan, asnang kanyaman. E ku pakelingwan istorya nang Rapi, anyang dinatang yang menibat keng Saudi. Dasnan ning misis na atin yang lalaki, ing magpakamate aisip nang Rapi. Kinua neng baril na ing ausan dang pikbung, tsaka ne tinutuk ing busbus nang arung. Ot apansinan na, damdaman da ing akbung, pota demanda ring illegal possession. Partner! E la kananamu king ilug ya ume, karin ya pa'y lumud, manyang agad mate. Luluntang ne sana king babo ning tete, oneng aisip na e ya biasang kawe. Minuli ne naman ing magpakamate, karin ya mikulung king karelang bale. At saka ne kinua itang 29, nya sang gamitan na banyang agad mate. Anyang akua na neng mesabing pataram, isaksak na ne sa itang kayang batal. Ot apansinan ne katmu yang kalawang, nung maimpeksyon ya, gumasus yang dakal. King pali nang buntuk, linwal ya king dalan, ing Philippine rabbit, saktu yang daratang. Sagana na ne sa, banyang agad mamisan, Ing buisit a rabbit, inorba yang wanan. Saktung-saktu naman, lalabas ya i Vicky, atne king kabalbun, atne pang kaseksi. Ngana ko yang Rapi, atyu na ka keti, likuan da ka pa mu nyang atyu ta Saudi. Pasok! Inisip nang Rapi, irep na nya i Vicky, ban yang miparusan ketang death penalty. Uling ing masakit, ras ne palang Vicky, ya pa ing menagkat king hotel kang Rapi. Kaybat ning ligaya, tikman dang manyaman, ing magpakamate, minuli ne naman. Pangaras na bale, minyara yang awang, isip-isipan na ing dapat nang gawan. Dinali ning lubid itang kayang batal, tsaka ne sinabit babo ning bubungan. Saktu yang lulundag nyang bigla reng ausan. Anak ko yang Rapi, atin kang long distance. Ilaga neng agad lubid king batal na. Wow! Tsaka ya kinuldas, malagu ang tinipa. Anyang sagutan ne itang long distance na, ing mamaus pala ing misis nang sinta. Ngana ning misis na, aku i Rapi, panyawad king tawad ing kakung sarili. E na ka mimimua, ala nang malyari, pangaratang ku ken gawa katang baby. Mesaya ya i Rapi king aramdaman na. Nyaman na. Uli na ka ngeni, ngana ning misis na. Ing gewa mu kaku, akalingwan ku na. Manung miragdagan ning aduang anak da. Malagu at salita, tintang ning misis na. E tala pang dalan, mipangaul na la. Ing sobra rang tula, mipag-lips to lips la. Aputut ne dila i Rapi Balboa. Dela re JBL, ing kalulung Rapi. Aro? E ne makapangan, e ne makasabi. Pipiling ya ing doktor, ala nang malyari. Ikua na ring mete ning tipa ning nalti. Yan! O, yan pu ing istorya nang Rapi Balboa, ing taung magpakamate. Apagbilib mu ku, partner. Ma, ika naman. Apagbilib mu ku. O, bakit? Ot mebiasa kang migkanta? Ika naman. Siyempre,